Le soleil s'élevait doucement sur le village d'Obioma, répandant une lumière dorée sur les toits de chaume et les sentiers sablonneux. L'air du matin était frais, empreint de l'odeur humide de la rosée et du parfum des fleurs d'hibiscus qui bordaient les clôtures en bambou. Au loin, on entendait déjà le chant rythmé des oiseaux et les cris joyeux des enfants qui s'apprêtaient à rejoindre l'école. Dans une petite maison au cœur du village, Amara, une jeune fille de 17 ans, se préparait avec la grâce discrète qui la caractérisait. Elle n'était pas la plus belle du village selon les critères habituels, mais elle dégageait une pureté et une douceur qui attiraient l'attention sans qu'elle ne le cherche. Ses yeux brillaient d'un éclat tranquille, toujours empreint d'une curiosité sincère pour le monde qui l'entourait. Amara avait grandi dans un foyer modeste mais respecté. Son père, un fermier travailleur, et sa mère, femme pieuse et sévère, l'avaient élevée dans la rigueur et la crainte de Dieu. On la connaissait comme une enfant obéissante, toujours prête à aider aux tâches domestiques, à porter de l'eau du puits ou à préparer la nourriture. Pourtant, derrière cette discipline imposée, se cachait une jeune fille pleine de rêves. Elle rêvait d'aller plus loin que les limites de son village, de découvrir les cités dont on parlait parfois au marché, là où les maisons étaient hautes comme des arbres et où les lumières brillaient même la nuit. Ce matin-là, alors qu'elle attachait soigneusement son foulard, Amara s'arrêta un instant devant le petit miroir fissuré accroché au mur. Elle observa son reflet avec un sourire timide, comme si elle découvrait peu à peu la femme qui se dessinait derrière l'enfant qu'elle avait été. Ses joues rondes s'affinaient, sa silhouette devenait plus élégante, et ses yeux semblaient chargés de secrets qu'elle n'avait pas encore appris à déchiffrer. Dans la cour, sa petite sœur chantonnait en écrasant des feuilles de